Made in Maurice, 10 an deza. Nou zistwar inn koumanse an 2012. Avek kreasion nou label, se bann Morisien mem ki'nn swazir nou zoli logo. Nou label favoriz kalite bann prodwi ki fabrike lokalman ek li ankouraz bann Morisien aste lokal. Zordi, Made in Moris reprezant plis ki 150 lantrepriz, bann milie anplwaye ki ena zot lame ladan, plis ki 100 000 anplwa direk ek indirek. Azordi, nou fier ki nou logo lor plis ki 350 mark ek plis ki 3500 prodwi dan set sekter: agroalimanter, kiltirel ek kreatif, agrikol, textil, indistriel, sekter otelie pou enn experyans touristik made in Moris. E pli resaman, lindistri servis. Made in Moris, se osi plizier dizenn vizit par an dan bann antrepriz avek SGS, nou partener stratezik pou garanti kalite. Made in Moris finn introdwir dan so bann kriter bann obzektif devlopman dirab defini par Nasion Zini pou angaz nou bann antrepriz, amelior zot konpetitivite ek optimiz zot linpak pozitif lokal ek global. An 10 an, nou'nn fer Made in Moris briye. Nou'nn finn devlop bann oportinite avek bann kolaborasion stratezik pou nou bann mark. Nou finn kree bann program inik pou valoriz bann metie lindistri kiltirel ek kreatif e selebre fierman lidantite morisienn. Nou finn fer promosion diversite bann prodwi, valoriz savwar-fer bann antreprener ek optimiz vizibilite nou bann mark labelize. Nou'nn touletan ankouraz proximite avek bann konsomater, lor terin, dan media ek lor rezo sosio. Pou permet nou bann antrepriz tranzisionn ver lekonomi sirkiler, nou finn ena bann kolaborasion ek formasion avek bann institision piblik ek kabine exper. Pandan konfinnman Covid, Made in Moris inn kontribie pou evit peniri alimanter. Nou bann lindistri finn montre zot solidarite ek kapasite pou fourni bann prodwi de baz kouma lafarinn, delwil, dile, dizef ek poul. Made in Moris se enn label dinamik kot bann aderan exprim zot fierman dan bann sesion networking. Made in Moris se sirtou enn rezo antreprener inklizif ek angaze dan plizier proze kolektif toutlong lane. E parski nou tou Made in Moris, zordi nou rasanble plis ki 80 000 fan lor Facebook, Instagram ek LinkedIn. Nou bann kanpagn kominikasion mobiliz tou bann Morisien otour lafors Made in Moris. Avek bann spot tele, bann temwagnaz video ek bann spot radio. Dan tou zournal, nou kapav mezir linpak Made in Moris avek bann lartik dan bann ribrik lekonomi, sosiete, savwar-fer ek kiltirel. Atraver Made in Moris, pandan 10 an, nou finn valoriz kalite, solidarite, fierte, rezilians, kiltir, konfians, kreativite, anplwa, savwar-fer, inovasion ek nou fierte morisien. Avek tou bann mark reini sou label Made in Moris, depi 10 an nou finn vinn enn koz nasional, enn branding pou reprezant nou pei. Made in Moris, li la pou bouste nou lindistri lokal, kontribie dan nou fierte ek fer oner nou drapo morisien isi ek dan lezot pei. Me zordi sirtou, Made in Moris se enn vre pledwaye an faver prodiksion lokal ek transformasion nou model ekonomik. Nou partisip dan bann National Policy Dialogue opre divers minister. Nou finn resi gagn soutien gouvernman avek Made in Moris Scheme pou bann SMEs. Atraver Buy Mauritian Programme, nou finn gagn bann mezir ki favoriz nou bann lantrepriz. Tann sa, 10% shelf space dan bann sipermarse pou bann prodwi lokal. 40% preferential margin pou bann SMEs made in Moris. Pa fini, 30% aprovizionnman sekter piblik efektie opre bann antrepriz lokal. Made in Moris, 10 an deza. Zordi, nou bizin zot pou kontigne. Made in Moris, li pou mwa, li pou twa, li pou nou. Made in Moris, ena nou ladan. Made in Moris, ena nou lame ladan. Anou swazir Made in Moris, li esansiel pou nou lavenir.